Lyas Ayt Yazid d ilemẓi i d-isuffɣen, yettarun s tmaziɣt. Turaḍ, d acu i d-turaḍ exactement deg udlis-agi, neɣ amek i s-qqaren, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tesfehmeḍ amaynut-agi i d-teffɣeḍ? Oui, azul fell-ak, Mass Belqasmi Muḥemmed Saɛid, akka. Oui. Tanemmirt-ik imi d-tuzzleḍ i wakken ad d-tessuddseḍ ahat adlis-agi i uriɣ s tmaziɣt. Adlis-agi, neɣ d ammud n yisefra i d-yeffɣen ɣer teẓrigin Imru, i d-yeffɣen deg wussan-agi kan iɛeddan. D adlis i d-yewwin ahat aṭas n yisental, neɣ aṭas n les sujets, neɣ aṭas n les thèmes, azal n 17 yisefra i yellan deg wammud-agi. Kul yiwen d acu, ɣef acu i d-yettmeslay, ad naf deg-s ahat tayri, ad naf deg-s la poésie engagée, ad naf deg-s leḥmala n tyemmat, leḥmala ahat n tmurt, d iɣeblan yettidiren ass-agi yilmeẓyen di tmurt-nneɣ. D adlis s yisem n Lyas Ayt Izid neɣ Lyas Kecṭuli, i d-yewwin adlis neɣ i d-yessufɣen adlis isefra s yisem Times Iḥulfan. Ahat aṭas n yimeddukkal i d-yeqqaren acuɣer d le titre-agi neɣ d azwel-agi textareḍ i wedlis. Times, Times Iḥulfan, kan bɣiɣ ad d-sfehmeɣ ciṭ i wakken ahat widak uɣur ara yaweḍ neɣ imeɣriyen ara yeɣren adlis-agi, ad sen-d-fkeɣ ciṭ tawwurt uqbel, ad sen-lliɣ tawwurt uqbel ad kecmen ar daxel n wammud isefra. Times Iḥulfan neɣ le feu des sentiments, akken neqqar s kra ma iḥulfu umdan, ad d-yessufeɣ aḥulfu-nni ahat s tmes. Amedyaz ass-a yezmer ahat d ayen iḥulfa kan i yettaru, yezmer ahat d ayen ḥulfan wiyaḍ ad yaru fell-as asefru, yezmer daɣen llant tikwal amedyaz yettaru war ma iḥulfa, war ma iḥulfan wiyaḍ, c'est la métaphore, wwas ahat yella wayenni, wwas ahat ulac-it, ad yili. Ini-d kan, tessufɣeḍ-t-id à titre d'auteur, à compte d'auteur, neɣ? Oui, oui, adlis ssufɣeɣ-t-id compte d'auteur, s yiman-iw i d-ssufɣeɣ adlis-agi, ahat s iɣeblan, aṭas iɣeblan, imi neẓra aseggas-agi axxamen n teẓrigin ur ssufuɣen ara idlisen n tmedyazt, ahat xuṣṣen akka ciṭṭaḥ tikli, neɣ ur ẓriɣ ara, ahat d imdanen ur d-rran ara lewhi ɣer tɣuri, imi d akken neẓra taɣuri d yiwen n ttawil s wacu seddant tmura tutlayin, ahat nwali, nwaqel deg win d isem-is, di Fransa neɣ di l'Europe, nezmer ad d-nadder ahat Victor Hugo, ahat ad d-nadder Baudelaire, aṭas yimyura i iseddan, i yessulin tameslayt-nsen. Nekni ahat ass-agi d ilmeẓyen, ahat nerna-d ciṭ i tmaziɣt, i wakken ad nessijhid neɣ i wakken ad nɛawen tamaziɣt ahat ciṭ ma nezmer-as, xaṭer aṭas i yellan ass-agi, aql-aneɣ deg uxxam n Dda Lmulud At Mɛemmer, d yiwen n urgaz ameqqran ahat i inuḍḥen, i yeɣlin ɣef tmaziɣt, i yuran ahat ammuden, as-qqareɣ les livres imezwura, i ixedmen la grammaire n tmaziɣt. Ass-agi d netta i d-nufa, ahat d netta daɣen ara neḍfer. Ini-d kan aseqsi aneggaru. Yeshel-ak ad taruḍ s tmaziɣt neɣ s trumit? Amek ara tettwaliḍ? Ahat nekkini ttafeɣ iman-iw aṭas ma aruɣ s tmaziɣt, axaṭer daɣen ilaq ad nmuqel ciṭṭaḥ la langue maternelle, tameslayt-nni n tyemmat-nneɣ, d tyemmatin-nneɣ i ɣ-d-iṛebban, d tyemmatin-nneɣ ɣur nelmed tutlayin, d ibabaten-nneɣ ɣur nelmed tutlayt. Ass-agi nekkini ma uriɣ s tmaziɣt s lferḥ d ameqqran, u s ssahula meqqren ara ad aruɣ s tmaziɣt. Un commentaire, mačči d aseqsi aneggaru. Un commentaire aneggaru, rziɣ ar taddart-nwen, Ayt Izid, walaɣ-tt-id tecbeḥ, tqeddec, tettuqam, mazal leqdic-nni yettkemmil? Oui, d ṣṣeḥ, cfiɣ yakan terziḍ-d ɣer taddart-nneɣ asmi tewwi arraz wis setta di lkunkur Ɛisa Rabeḥ, fell-as yeɛfu yerḥem, tewwi arraz wis setta di tuddar icebḥen. Ak-iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, xaṭer cfiɣ d nekkni i k-id-iɛerḍen i wakken ad d-taseḍ, ad tiliḍ gar inebgawen-nneɣ n lḥerma. Ass-agi, oui, mazal leqdic n taddart-nneɣ yettkemmil, mazal ilmeẓyen-nneɣ qeddcen di taddart. Ahat, ncallah, nessaram i wakken aseggas i d-ileḥḥun, pourquoi pas, nawi le premier prix, ncallah. Axaṭer nekkni daɣen iswi-nneɣ, Mass Belqasem, yenna-ak-t-id kan yakan ussan-nni, ahat iswi nekkni taddart-nneɣ, mačči d iswi le prix. Le prix, d zzyada. Ahat ass-agi ma nelḥeq anda akken nettɛici, nessazdeg-it, nedda deg-s, nufa iman-nneɣ deg-s, win i d rrbeḥ ameqqran. Ass-agi ma nuɣal lxawa ɣer taddart, ahat ttilin-d akka yiɣeblan neɣ les conflits, nezmer akka ad d-nini, gar imezdaɣ n tudrin. Acu kan, ma yella yella leqdic, tella twizi, tella tdukli, ad d-tuɣal déjà l'union-nni déjà n tudrin, ad d-yezzi. Acu ssarameɣ nekkini? Ssarameɣ ahat taddart-nneɣ ad d-tufrar daɣen si tmezwura, am leɛwayed, u ssarameɣ daɣen tudrin akk n Leqbayel, awufan ya Rebbi, akken qqaren, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, i wakken ad nidir akken yelha, neɣ akken zeddiget twennaḍt-nneɣ, ilaq ad nessizdeg qbel anda akken nettɛici akkenni, i wakken ad nidir s tumert, neɣ s lferḥ, neɣ s lehna. Ssarameɣ akk afud igerrzen i tudrin i yellan akka i iqeddcen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi ahat taddart-nneɣ d yiwet si tudrin timezwura di Lemɛatqa i yewwin arraz wis setta. Syin akkin-a, ahat aṭas n tudrin i d-yernan, ma yudreɣ-d Sidi Ɛli Musa Izawiyen, ma yudreɣ-d Tiɣilt Meḥmud, ass-agi daɣen yiwet n taddart ahat d-iṭṭfen ciṭṭaḥ si Lemɛatqa, Tirmitin, Azemmur Umeryem, i d-yewwin arraz. Ssarameɣ tudrin akk n Lemɛatqa daɣen i wakken ad d-kkrent ɣer leqdic, ɣer tezdeg, ay zeddigen ay atmaten d nekkni. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.